Yan na. Di pa. Tagal naman, oh. Mamaya pa yun. Ano, i-remix mo na. Ano ba yan? Ano ba yung kantang yan? Yan na, yan na. Hip-hop, dudong, pugi-pugi. Pugi-pugi na, hip-hop na. Eh, wala eh. Original version yan eh. Sige, sayo ka lang. Sayo lang, sayaw. Mamaya pa yun. Mamaya pa yun. Si ano kayo i-remix eh? Para gusto ko kayo anak. Freestyle. Yung ano ba? Yung manalig. Dadali. Egyptian dance. Yung ba ako like ulit? Nakakasal naman yun. Liga, dulo. Alam niya. Yun, dahil nakaganyan ka. Maikli lang kasi leg. Dapat ganyan, oh. Hip-hop dudong. Malapit. Hip-hop dudong. Pugi-pugi. Pugi-pugi na, hip-hop na. Hip-hop dudong. Pugi-pugi. Si anak. Ano kayo yung bagong remix, di ba? Ano ba ginagawa? May ganun. May pagkawa kayo? Uwi na. Pero naman tayo sa bukas ng lumen. Denisan. Kakaranchi. Kakaranchi. I-freestyle mo siya. Hindi ka mag-freestyle. Tignan mo. Okay, mapag. Pangit, pangalan na. Wala raw. Ay, bumili ng skin. Dapat may Harlem pa yun eh. Yung mga jeje mo. 5 lang yan. Pero tama na.